Karena lagèe ureueng nyang teumanyong bak Imam Syafi'i, geujak sidroe ureueng geutanyong bak Imam Syafi'i, "Hai Imam, lôn bri raya masalah sajan." "Peue masalah?" "Sang peurumoh lôn hana tari lé." "Jadi, meunurot droeneuh, lôn meukawen laén jeuet, lôn meunikah laén jeuet?" Hana geuseuôt jeuet lé Imam Syafi'i, hana geuseuôt han jeuet. Geutanyong lé Imam Syafi'i sikrek. "Ma uroe nyan neupeugah ubena ureueng inong nyang ka neurumpok, teuka lôn meunikah ngon jih, jih gob paleng tari. Masa bagah that gadôh tari?" geupeugah. Ha, nyan ka lheueh neungieng jameun, man saboh nyan neujak, man saboh nyan neupareksa, nyang paleng tari nyan keu peurumoh droeneuh peugah. Pakon barô padum thon bagah that gadôh tari. Ureueng nyan na tatanyong, "Soe tari man jih ngon si jéh?" "Oh, tari that nyoe." Tatanyong ngon si jéh, "Tari nyoe cit." Soe-soe nyang tatanyong nyoe lôn paleng tari. Nyoe pakon ka hana tari lé? Ngon soe hana tari? Peue até neubandeng si nyoe ngon si jéh, sehingga ka tari si jéh hana jadeh lé tari si nyoe? Hana lé tari jadeh tari peurumoh droeneuh, hana geuteupeue seuôt. Pokok jih hana tari lé geupeugah. Lôn hana galak ku lé. Hana bahagia ku lé. Kheun Imam Syafi'i. Meunoe geupeugah. Jadi sigohlom, ha, nyan naseuhat keuhidupan, nah. Kon geutham han geubi meukawen. Ha, kon geutham han geubi meunikah. Jadi sigohlom neucok keusimpulan keu neumeukawen laén ataupun ini tudoh, meunoe mantong. Tatéh ilée. Kiban tatéh, eh? Neuci tamong khaluet mandua buleuen. Pat ku khaluet, hana duek ju lam uteuen toh lé. Nah, bèk meurumpok-meurumpok ngon ureueng. Bèk meurumpok ngon ureueng, bèk ilée tapeugah meurumpok ngon ureueng inong, ngon ureueng agam bèk meurumpok droeneuh. Ni beudai-beudai keudroe neuh, meuratéb-meuratéb keudroe neuh. Óh lheueh nyan neumeuzikir-zikir keudroe neuh, beuet-beuet Quran keudroe neuh. Meupadum buleuen. Óh lheueh nyan, lheueh neuwoe inan, neumeurumpok ngon lôn lom. Bèk neumeurumpok ngon ureueng laén lé, neumeurumpok ngon lôn ilée geupeugah. Geubeudôh. Beudôh jak. Ha, jak khaluet. Ha, neuwoe khaluet, nak meurumpok ngon Imam Syafi'i. Nyoe ka lôn woe. Padum buleuen kah? Hai nam padum buleuen. Ah, ci woe rumoh lé. Ci jak ngieng peurumoh droeneuh. Ah, jak ngieng aneuk-aneuk miet lé pakriban kah. Nyoe ka treb hana neueu. Jadi lheueh neueu peurumoh neuh, óh lheueh nyan neubeudôh neutuwang keunoe lom. Geubeudôh. Nyang keujeuet mangat tanaseuhat ureueng, ureueng na reuncana mubah. Meunyoe kon ureueng sulet tanaseuhat mangat. Nyoe nyang susah teuh ureueng beutat. Ha, tapeugah nyoe geudeungoe jih. Nyan nyang susah teuh. Ha. Jadi, óh watèe trok geuwoe u rumoh, meurumpok ngon peurumoh, meurumpok ngon aneuk geuh, bèk treb-treb that neuduek neubalek lom keunoe ilée. Ha. Geubeudôh geubariwang teuh bak Imam Syafi'i. Ka lheueh meurumpok ngon aneuk miet, ka. Ka lheueh meurumpok ngon peurumoh neuh ka. Kiban hi peurumoh droen? Hai Imum tuwah, pane budiadari lé rumoh lôn. Ha, ka tari peurumoh geuh. Dudoe geupeugah lé Imam Syafi'i, kan hana tari peurumoh droeneuh. Kiban neupeugah hana tari? Bak Allah Taala nyan nyang paleng tari, masa na nyang tari laén? Pakon uroe nyoe droen hana tari lé peurumoh neuh? Kareuna mata droen ka lheueh that pue kalon nyang hareuem. Sehingga ka mangat ngon salah, Iblih ka jipeuleumah salah bak droeneuh. Jipeuleumah ata salah, sehingga nyang haleue nyoe hana lé beurarti bagi droeneuh. Kok bisa nyang halal dalam pandangan Allah, droeneuh peugah nyan hana hayeue kah? Nyang hareuem dalam aturan Allah Taala, droeneuh peugah nyan paleng mangat. Nyan paleng lagak, nyan paleng tari bak mata droeneuh. Berarti mata droeneuh ka ditalbis lé Iblis. Lagèe geutanyoe hana mangat lé tangieng Quran nah. Hana seunang teuh lé, hana galak teuh, hana rindu teuh lé. Makin treb dubnoe treb ka hana tamat-mat Quran, han meutingat tapi keu Quran nyan lé. Nyan sama dengan mata tanyoe, jaroe geutanyoe nyan ka le that peue imat. Ka le that lalée deungon ka le that dimeulalée bak ata nyang hana geugalak lé Allah. Akhirnya nyaman dengan yang salah. Jadi, meunan cit tanyoe nyang inong-inong, tanyoe peurumoh, teutangieng lakoe gob gron keudeh. Teutangieng lakoe droe teumeukeuli éb keuh. Nyan le that tajak bak amé. Ha, le that tajak keunoe tajak keudeh. Gata peubandeng-bandeng lé tanyoe lakoe gob ngon lakoe tanyoe. Ha, teutangieng lakoe gob sang bèrèh keudeh, meuri keudeh lagèe nyoe, meuri keudeh lagèe jih, sang meunoe, sang meudeh, sang pulan, sang pulen. Ubé-bé raya ka iduek teulah teuh. Ha, pakon nyan lakoe kuteumé droe ku, pakon hana deuh kungieng agam laén, kupeue nyang bulut nyoe kuteumé. Pakon uroe nyoe barô bulut, jameun tho goe. Jameun tho goe lakoe nyan. Hana bulut goe, bèk ilèe tapeugah bulut meujuem tan. Ha, bèk ilèe tapeugah bulut. Nyan mandum bak droe teuh. Ha, maka di saat geutanyoe ka hana galak teuh lé keu lakoe droe teuh, hana galak teuh lé keu linto droe teuh, keu yah aneuk miet teuh, maka hentikan perjalanan. Hentikan jak-jak. Bubèk tangieng ureueng laén keucuali si nyan. Nyang keu nyan budia darah. Ha, nyan deuh ju tari geuh nyan. Nyan deuh ju gron geuh nyan nyang kawan. Bèk tajak saho. Meu HP bèk tapeudeb. Sabai deh watèe hana tajak keunoe, hana tajak keudeh, HP udeb nyang kon. Maka guntingkan masalah untuk tapeuteunang jiwa lé geutanyoe. Kiban cara tailah daya beuteunang bak ata nyang geuridha lé Allah. Meunyoe geutanyoe hai tem teunang, hai tem seunang lé bak ata nyang geuridha lé Allah, berarti hidup kita sudah bermasalah. Nyan na ubat. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmah lil mu'minin. Di saat geutanyoe na dalam kegiatan pergerakan geutanyoe dalam dunia nyoe, buet, tutoe, sikap, kehidupan, pembawaan hari-hari bertentangan dengan Al-Quran, maka Allah Taala akan geucabut keuteunangan bak geutanyoe bacut. Salah tidih geupinah bacut, salah tidih geupinah jih biuk. Keuneulheueh buet meutapeugah lé geutanyoe. Hana kutu'oh lé seunang lam donya nyoe, karena uroe malam nyang kurumpok nyan nyang peususah tanyoe kon gob. Geutanyoe droe teuh ka tatiek dalam, ék mungken tanyoe kuto teuma hana tatrön lam blang. Tadong-dong ateueh ateueng. Ék kuto teuh? Paleng-paleng kuto gaki. Kuto gaki karena ka tameu'en bak binéh leuhop. Ci hana meutajak pih bak ateueng nyan. Tiang kuto teuh. Sama dengan watèe ka kuto, bèk tapeusalah leuhop. Bèk tapeusalah leuhop lam blang. Blang ka hana jak-jak u rumoh tanyoe. Tanyoe tabeudôh tajak meucuca-cuca lam blang nyan. Nyang keu jak ka kuto teuh. Mau tidak mau, meunyoe ka tateupeue kuto, jak bak mon jak rhah. Rhah beugleh. Óh lheueh nyan treb-treb that tadong lam ie blang. Hana, tanyoe memang kuto ban saboh badan. Tapi uroe malam tanyoe lam blang. Ka lheueh tarhah ka gleh. Nyan kulét nyang meundram ngon ie blang, ék gleh sigoe rhah? Han. Payah mita boh limeng lé. Mita boh limeng, mita boh kuyong yah uok ukoi-ukoi lé bèk mirah. Óh lheueh nyan ka lheueh tauet boh limeng, ka lheueh taboh boh limeng, ka gadôh geutah naleueng nyang na bagi. Bèe blang ék gadôh? Han gadôh bèe blang, lagèe sie rusa bèe ôn kayèe na. Nyan beutaruboh, beutacroh, teutap bèe rusa. Han gadôh jih. Meunan cit tanyoe, han gadôh geutanyoe deungon sifeuet dunia han gadôh karena tanyoe lam dunia tinggai teuh. Teutapi paling tidak ada geutanyoe rasa dalam donya nyoe minit ataupun detik nyang hana mubèe donya. Kiban cara? Nyang keu lam masa ta-istighfar, nyang masa ta-ibadat, nyang taneuk peugah taubat geutanyoe bèk gadôh. Baca istighfar beujai, walaupun tanyoe udeb lam desya. Karena ka lheueh geupeugah, udeb tanyoe dalam donya nyoe sama lagèe kalang bak badan. Adak beurangkaban taindram droe lam ie, teutap kalang nyan teubiet sabé-sabé. Barô hana lé meutamah kalang, nyang keu meuninggai teuh. Sabab dia hana teubiet lé roh. Roh nyan jeuet nibak kalang. Teukeudi meunyoe hana tajak-jak lam donya nyoe na meureuôh dineh? Hana, meunyoe ka taduek lam donya teutap meureuôh. Maka orang yang baik adalah orang yang bisa menghapuskan, membersihkan kotoran-kotoran yang na bak badan. إن الله وملائكته يصلون